kingdom. Porkamom he kat pan mi se ka zane porkamom pi mi so bai ka khua so salo pen nak min zong se And also it's established and by Alexander the Great, 400 BC. 400 BC le Alexander the Great ni arak tak mi khua se Alexander the Great, when he defeated the Persians and he needed supply water, so he came to, we have a river in here, Copper River. So he used this hill because very nice. You can keep control to 360 degrees. It's safe. Alexander the Great ni Persia bola tai ting na ka khan ka de 18 lam hun ma lak na ka hau he ka tang cho khor lak ti ka hi pong kam pul via ti ha ka bai ka pat amu khodi ti ka he ka zon he mun him ngai se chen ki ka le ka ba kan rak tan mi ti wa kha ti khan ham cha ka zon ti wa zong khau be phun thang ai se Yeah, approximately 6 weeks and he stay here. lo zat ruk krong he ka hen After he supply everything, he continued, but before he left, he buried all treasury on this hill. bai ka All money, I have me gold, til money, ripol via te na ka be di thu na ka khan ko bai ko kal ma thok kal ha na khan hi ka zon na hen ba ngai bi su hon via te kha ka hen phup tak yeah, and then he left a little bit soldiers, you know, also for protect ka his ra kap lom pa to long ka tak na treasury. Little bit, couple hundred. ka bai ka lom pa ti khan chen aza And after this, Alexander the Great died, Lysimachus, and he used this money. He came here. He used this treasury because too much money. They says approximately 300 talent gold. That means is about is $5 billion. atu chan tang ka to kan chen wa ka billion zanga khong sibi kha ka zon rak cha ta ke Alexander the Great ti ti ka khan who was the general name who come Lysimachus. Lemekos tete be taral boy pan khan hi ka zon rak ger no thane hi tang ka kha ka tang ka cholon vel te kha la lak dinga rak no Then with this money he built this city. After he died, Amon's family, there was a general, and he declared himself king. ka ma chen bai After Lysimachus died. ral boy pan khan rak no ti ka ka zon ka khwan sare an pa thi ti ka fa pan khan ama lama kha par ko me syang prang ka si tia be ati So that we have a family, kingdom was going to father to son. Amones first, Attalos first. Then Amones second, his son. Then his son is Attalos second. Then Amones 3. Okay, it's going like that. Amones 1, Attalos 1. ka an pa le min na kha an pa ke Ebenes 1 Atolos 1 ma cha ka avun chang tuan tu le na kha Elemus 2 Atolos 2 te sa Attalos 2, then Amones 3. Ebenes 3 ti bi kha vai chan Amones thum 3 na times, till the Amones 3, here was just a city, no kingdom. chan thum nak tiang Ebenes 3 ti mi chan ti da syang prang asi tiang kha hi ka zon he vai pen nak sri lawen vai copy pakhat long rak sri But it became the rich city because of treasury. ka dai solo tam pi rak thu bi chu khan vai arum ngai ngai mi khua rak se And cotton. kal cotton kala la ti ko simo cotton la Yeah, Cotton law. Cotton law. Wrong, And even the hospital. si zung zon rak ngai chang Normally there was a huge hospital in here, 3,000 people capacity. menung thong thum tlum vai si zung an rak ngai And also library. Here is was library. hi kal kam nan mi he vai sa chi tai se za charuk It is the third largest library in. I'm sorry, second largest library in ancient world. Second largest. First Right. one Alexandria, Egypt. Second one in here, Pergamum. an ma ne an ma chan liu valai ka than liu valai bi si chan valai a khan vai ka angan big mi pan library kan big mi pan hi na he par kam library he se pakhat nak chu Egypt e Alexandria library se Alexandria tu thai chang ko sa lawai Alexander ni kan Yeah, you can ask me how it can be make the rich a library, the city like that. The people they were using paper. Paper was papyrus. Papyrus from the Egypt. That's a plant. So that Egyptian people they didn't give any more the papyrus to the here because they jealous. zai ro ta pan hi nak long si ti sa kan chen ba liu e cha papyrus khan rak khan mi se papyrus cho Egypt long an khan rak chok mi sa khan Egypt ni kan ka zon he vai ka an rak na chu na e
papyrus an rakzuk tu tin halo masakan panik nak lok sinak se And then so that, and the people, and in here they had no paper, they discovered new material, not papyrus. They made the paper from animal skin, parchment, we call it. makakan paper papyrus ngai lo tika khan the library chu tap chu sang pen kan hau tika beka papyrus tilawen sapo chu til na kan me ka parchment te ti se Yeah, so the original name of parchment is pergament. ka parchment te ti bi chu beka asapo min ka selawen tika zo de parkamam ti Because min discovered here. chuangen sak mi sapo chau So that all of the words, and they start to sell these parchment materials. ma ka zo de beka an cha sana se chu na beka an cha til dak pol sana se ka beka zur ka man thok Because parchment, it is the much durable, much stronger than papyrus. cho parchment ti bi cha You can make book. papyrus daken ve ka thon jong thong deu a fe jong phek deu ma chen chak san jong ka tha deu So that's because of this material, you know, and they became rich. parchment ve ka cha til na ko khan an rum chin chin Then Galatians, they wanted this city because of this richness. Galatians, you know the Galatians in the letters. Yeah. was it a kingdom that time or city Galatian was kingdom, Galatian เป็นหนักในขั้นที่กับปรกบเมใน not Galatian. Galatians. Galatian กาลาตี sorry Galats. กาลาตีเป็นหนักในขั้นปรกบเป็นขัวค้าหลักอันดับดู So that they attacked us at the Pergamum, but it was big surprise. Normally nobody was expecting because Galatians, they were the best warrior in this region, in this Anatolia. ที่อันโตเลียแบ่งกันที่เข้ามาเวลชุมตัวก็สักการส่วนเวีย They แต่ came ข้า from อันโตเลี Ankara ยที่เสีย area, because Ankara area is a Galatian area, Ankara, capital of Turkey nowadays. ก็อัตุเออังคาราที่มีเฮทันเลียวกาลตีโพลมินุปอลรักหนักเสกาลตีโพลข้าอันมาทันเลียวฮิวเลยเห็นรับกับทาบิก special big มีขันรักเส Yeah, and after that, but that's a big surprise because think about it, this war. Pergamum, just a city, Galatian was kingdom. They attacked this city, but how is possible? We don't know. But Pergamum people, they won the war. ก็สุดลูกแกเป็นหนักกาลตีเป็นหนักสุรากับทาบิกสองกันเสการส่วนให้ขั้วแต่หลงรักเสรีรายนี้ตุกติกาขันปรกมัมเนี่ยกาลตีปรกมัมขั้วเนี่ยกาลตีเป็นหนักสุอันใจนะอันที่อันเตะไปครุหาบักอันครุหา You ตุก can say like that. You know Monaco? For example, Monaco, it's just a city and country. You know. ก็ปีที่โมนาโก Monaco against America. อเมริกาและโมนาโกอีกแล้วโมนาโก But Monaco wins. Can you imagine? It's like that's power in these times. So that Galatians like that, Pergamos was like that. อเมริกาบรรทุกเสเบไปกาลตีเป็นหนัก Galatian, yeah. ในขั้น That's a Monaco ก็ like ที่ it. โมนาโกบรรทุกเขาไม่ได้เสมีปรกมัมขวาสินิรัลสุงจุก So ฮา that, บัก but เซ Pergamon people, they won. After then, most of the Galatian land became automatically Pergamon land. So it became kingdom. ไว้ค่าที่การส่วนขวดเนี่ยปรกมัมขวดเนี่ยขั้นกาลตีเป็นหนักเป็นเสือรายละเอียดที่ขั้นออโตเมติกเองกาลตีเป็นหนักเวียนที่เสือปรกมัมขวดตาค่าอาวินซี After this big victory, they built the big temple for the Zeus. ข่าวก็รู้หาตุกันใจหนักกันพวกที่ขั้นซูสจ้าเบียกันตั้งกันสัก Yeah, and then so on the Zeus altar we have the frieze and 120 meters nowadays in Berlin Museum. They stolen from us. Frieze means reliefs, the pictures. For example, there is a marble, there is a carving statues, 150 meters long. This statue is talking about the war against the god and titans. โอเคอาตุกันรักมุป้ามีปัจจิปวดขโมมาบรรทุกปวดข้านำไปให้กับดิพัฒน์เจติขัตุข้าซาเลสมกา is it feet or meter Meter, 120 meters. เปซาเลเปซาเลคุลmeter ซาเลปกุลของไปอาสาวมีมันหันสักข้าเลยการที่การส่วนแบ่งกันให้หนักwas it in Italy Berlin. Germany State excavation they took. museum มาขั้นมาการส่วนขั้นอันเชียร์กันซีนที่การตุรกีเห็นอันเฟียร์บิสิ
Yeah, nowadays if you go Berlin, you can see they rebuilt that Zeus altar. You can see huge. Berlin ka second chuan ka ka zone ke Zeus ke saltha tian raksak mi chu Berlin ni kan than nan tin But the Zeus altar important for us because Jesus is talking about the Zeus altar, throne of Satan. ka ba ka zone Zeus saltha ti mi chu da ti kan ni kha ta ba pit nak chu ma ka Zeus saltha ti mi kha lai di Johan chunge lai Satan boy thut dan ti mi ha kan na pe kai mi se Yeah. And after it became this the kingdom, you know, and the Roman Empire also they want this land. You remember, and they want to use his brother of Aeneas in Philadelphia, so that he said no. After that, he built a Philadelphia, dedicated of his brother. Then Hierapolis for keep control, you know, and Hiera means his wife name, control to Laodicean. Okay. โอเคครับไปค่ะนี่จากการรักเล่นป้ามีฟิลาเดลเฟียค่ะสำหรับไม่คำว่าคาฟิลาเดลเฟียโรมนี่เลมันติดมีเอาอุณาวไปแต่ช่างพรังอุณาวไปก็สิ Okay. And after that, Rome, the last king, Attalus III, as a heritage, he said, okay, I am giving my kingdom to the Romans. ข้าต้องนักไปใครก็ปก็บำเป็นหนักต้องนักบิกเสียงพรังสมินิขันข้าไปกระไรทุกข้าดูที่เราจะขันไปก็เป็นหนักโรมเป็นหนักเราวินกระรอกไหลแค่ขนาดนี้ Kronos, and here is became the Kronos city. What does mean? They took what I mean. They took the permission for build the emperor temple in this city. เคยการส่วนนี้อะโครโนสที่นักสุลัมจูเสียงพรังจะเบียกันสักหนักโนลค่าแบกมีควรจะ Yeah. And then if you have an emperor temple, you have a different favorites. And then, for example, we have in Tristis, Antioch, Ephesus, and here, emperor temples. In other cities, no emperor temples. อีเชียไม่นักขันวิกฤตเสียงโรมเสียงพรังแต่เอ็มพอราจะเบียกันสักหนักโนลไงมีค่าบอกว่าเอฟิซาปาร์กามัม and then another one Antioch. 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 Pisidia Antioch in Turkey. Pisidia Antioch and Pisidian. Antiochos also, total 4, yeah. Okay, In this time was Syria. ข้ามาการส่วนปทุมค้าเวลาที่เสียงพรังปลีจะเราไปสุดค้าปซิเดียนแอนติโอคโอเคปทุม And, and อย่าสักคนนะ Ephesus, ปาร์กามัมเห็น Pergamum, กับโรม Pisidia Antioch and Antioch. 4. Normally, but Pali. Antioch in these times, it was in the Syria, fourth. not in this land, you know. So that they were not ruler. Dahil ako kasi Kronos team yesul lam kasi yet niya ka. อะโครโพลิสที่มีเจ้า No, Acropolis means high city. หุ่นสร้างครัว At na devan sim kan Kronos That's different. Kronos city means Kronos. you have to the temple, emperor temple in your city. What is the advantage? If you're born in this city, if you have an emperor temple, if you're born in this city, you became Roman citizen. ข้าไปข้าโครโนสครัวที่มีเจ้าโรมเสียงพรังป่าจะเบียกันสักหนักโนละไงมีครัวคันเซ For example, if you're born in Hierapolis, doesn't matter, Sardis and other cities, you're not Roman citizen. You rule under Roman, but they ruler you. You're not the citizen. So that Paul, he was named Saul. He born in Antioch, so he became Roman citizen. ข้าไปข้าโรมเสียงพรังป่าจะเบียกันสักหนักโนละไงมีครัวค่ะมาการส่วนครัวช็อกมันเสียจนออโตเมติกเองไว้เดโรมซิติเซนนะเซชนะเตนไว้ที่การส่วนเป็นกลางคอมมิวนิสต์เขาหนาเตนไว้เสียงพรังจะเบียกันสักหนักน้องไงเรามีครัวข้าเจ้าไว้ค่ะโรมนี่เป็นมีคันเซโรมรำมีสนักคันในเราโปลสงขาแล้วก็อันที่ก็ช็อกมีสจากคันโปลไว้กับโรมสินักอันนี้จากดินสินักอันนี้จากเซอามานักคาสลาเวนเวลาเสียงพรังเสียงพรังเบียกันรักษาหนักโนละปีมีขวารักช็อกมิสคันรวมมีสินัก So that's what is the difference if you're Roman citizen? That's a different passport, very strong, like an American passport, you know. And so that if you're Roman citizen, the people, nobody can kill you without charging.
ก็เวมาเลียวชะเนโรมรำมีสินักซัวตุกันนี่กันชะเนเวอเมริกันพาสปอร์ตอีกเลยเป็นตุกคาสิตเซอาเฮามันนี่เวกาเบจิฐานะฐานักโนลอันไหนแล้ว You sit? Okay, we move it. I'm just kidding. And for example, you remember and they put in prison the Paul. โกลคัดทองสักกันนั่นไทย So ก็ that ได้ there was an earthquake, then the gate is open, then the guards he wanted to try kill himself, then he said no. After they came, they learned he's the Roman citizen, they came to apologize. You know, to the him. Do you remember? ทองสักเลียนหินนี้คัดไปทองจกปานี่มา They ละมา tried to kill him also in the Ephesus theater. And also after one of the officers said, what you're doing is wrong because he's Roman citizen. If you do anything else against him, if you have any find a guilt, you can go court. If you do anything else, you became guilty because he was Roman citizen. If he's not Roman citizen, just kill it. โร No ม problem. But โร if ม you're เป็น Roman นัก citizen, โรมมีสนักในราชลอโปลค่า Yeah. ทองสักหรือสักท่าโคเซมันจะท่านรักที่สักท่าโคเซท่านรักโคเราดักท่าโรมเป็นนักโรมมีสนักในจาก okay, that's a very important. So that, for example, if you, for example, while you make shop business, also you're paying less tax. Just Ephesus, Antioch, and also in Pergamum. But in other cities, everything is different. เอฟเฟซัสแอนติโอคและปอร์กามอมเจอโรมโรมมีสนักในมิลองแต่กันสตาร์ขันสิบยันตัวที่สงาไปเดี๋ยวคูนันเปียกนะคะอาตมเดียว Okay?